Сегодня стало известно, что ушла из жизни ветеран Радио России Хакасия Галина Ивановна Кобякова. Ей было 67 лет. Галина Ивановна отдала любимой работе без малого 40 лет. Начинала электромехаником цеха радио, затем была оператором магнитной записи, после работала звукорежиссёром. Всегда оставалась профессионалом с большой буквы. Благодаря безупречному знанию хакасского и русского языков была универсальным специалистом и работала сразу в двух редакциях. Программы, оформленные и озвученные Галиной Кобяковой, неоднократно побеждали на всероссийских и региональных журналистских конкурсах. Как вспоминают коллеги, она была доброжелательным, терпеливым, искренним человеком с прекрасным чувством юмора. Прощание с Галиной Ивановной состоится завтра с 14:30 до 15 часов по адресу: город Абакан, улица Ленина, 77.